Quoi? Maintenant? Là? Oh non du licorne. Salut à tous, bienvenue sur ma chaîne, je me présente Nananaïs, ou pour les intimes Anaïs. J'ai 31 ans, je suis fonctionnaire, actuellement en congé parental. Je vais vous présenter ma chaîne, elle représente un peu toutes mes passions, donc la passion des animaux, quelques bricolages et quelques visites d'endroits que j'ai fait ou de mes vacances. On commence donc aujourd'hui avec l'une de mes plus grandes passions, mon chien J. Et là mon gros, je vous présente le gros patapouf. C'est J, de son petit nom, sinon c'est Jéricho. Voilà, c'est un bulldog français de 2 ans et demi, bientôt 3. C'est un garçon. Et il est super mignon. C'est Monsieur Câlin. Bon, pour tous ceux qui se posaient la question, oui, le bulldog français, ça ronfle et ça pète. C'est un petit chien donc de 12 à 13 kilos, très calme, à la maison, hein. Après, à l'extérieur, c'est toute une autre histoire. Dès que vous parlez de... Elle est où la balle? Elle est où la balle? Il devient complètement fou, il ne s'arrête plus, il court dans tous les sens et il peut faire ça jusqu'à l'épuisement total. Petite expérience, elle est où la baballe? Oh! Bah! C'est la baballe! C'est quand même un chien très obéissant. Je lui ai appris depuis qu'il est tout petit quelques tours que je vais vous montrer. Allez, maintenant on va commencer, je vais vous montrer comment je me sers de ceci et de ceci pour entraîner mon chien à faire des bêtises. Faut dire ce qui est, c'est des bêtises. J, hop, viens là. Allez gros. Oui. On va commencer par le basique, le fameux assis. J, assis. C'est bien ça mon gros chien. On va continuer par le fameux coucher. J, couché. On va profiter, vu qu'il est dans cette position, pour le faire tourner. Donc juste tourner. On va essayer aussi de le faire tourner sur le dos. Quand il était petit, il savait le faire. Du coup, on va réessayer, voir s'il sait toujours. J, tourne. Attends. Là. J, tourne. Tourne, tourne, tourne. Allez, tourne, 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 tourne. Allez, tourne, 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 tourne. Oui! C'est bien. Donc même s'il a eu un petit peu besoin de mon aide, c'est pas très grave. On va essayer de se le retenter de suite, voir s'il a compris ou s'il faut encore que je le lui montre. J, couché. J, tourne, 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 tourne. Oui, c'est bien ça. C'est un bon toutou. Donc j'ai encore dû l'aider, c'est pas grave, toujours le féliciter. Et même s'il ne tombe pas, le fait qu'il se mette déjà en position sur le côté, c'est super bien. Donc finissez toujours sur une note positive, parce que déjà ils sont contents. Hein? Et puis il faut jamais rester sur une note négative. C'est toujours cool de rester sur une note positive avec. Ils ont plus envie de travailler avec nous après. Donc on va recommencer une fois, voir si il a enregistré un petit peu mieux le tour. Ah, place-toi bien. Là. J, couché. J, tourne. Allez, tourne. Allez, allez, tourne. Allez, tourne. Tourne, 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 tourne. Allez, tourne. Allez. Oui. C'est bien, mon loup. J, couché. J, tourne. Tourne. Oui. C'est bien. Donc, il n'a pas réussi, mais c'est pas grave. De toute façon, il a bien travaillé. On essaiera de lui faire intégrer, se tourner sur le dos. Je le ferai avec vous. Et vous verrez que plus on le fait, mieux ça marche. Et qu'après, il saura le faire comme un pro. On va donc profiter qu'il soit dans cette position pour lui apprendre. Ça fait déjà quelques semaines que je lui apprends, donc il commence à bien comprendre le roule.
Et pour ensuite passer au fameux pan qu'on fait pour l'imitation du mort. J, tourne. C'est bien, bon chien. C'est un bon toutou chien. N'hésitez pas à bien le caresser. De toute façon, c'est comme ça qu'il marche. Hein. C'est à la bouffe et à la caresse. Un gros loulou. Oui. Maintenant, on va faire un petit peu plus dur. On va faire le fameux pan. On va d'abord essayer assis parce que si ça marche, c'est génial. Comme ça, vous me verrez et vous le verrez lui. Et si ça marche pas, je me mettrai debout. J. Pan. Ouais, bravo loulou, tu as 2 coquettes, t'es trop mignon. Et voilà, pour aujourd'hui, c'était la présentation de mon petit loulou. Pour la prochaine fois, je vous présenterai donc Colt. Colt, gros toutou. C'est qui toi? Bah oui, mais t'es quoi comme race? On connaît pas? Pour ce qui est de la vidéo aujourd'hui, c'est fini. J'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner, à mettre un petit pouce si ça vous a plu, ça fait toujours plaisir. Commentez, je répondrai et à la prochaine. Bisous bisous. Il préfère les gratouilles. Il préfère les gratouilles. Il l'a connu quand il savait...